Ҫурт-йӗр туянас текенсене валли Перекет банкӗ ипотека кредичӗн процентӗн виҫине чакарнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Перекет банкӗнчи ипотека кредичӗн хальхи пек процент виҫисем нихӑҫан та пулман. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа ҫӗнӗ ҫуртсенче те, ытти тӳлевлӗ ипотекӑпа усӑ курнӑ чухне те параҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттер илнӗ чухне 7,4 процентран пуҫласа иккӗмӗшле ҫуртсенче 8,9 процент таран. Перекет банкӗн специалисчӗсем ипотекӑпа кил-ҫурт туянакансен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Мы рады. Халӑх ипотека ытларах усӑ курни савӑнтарать. Ҫын калӑпӑшне шута илсен ӳсӗм 30%, укҫа енчен 20% хӑпарнӑ. Перекет банкӗ пулӑшнипе кӑҫал 3,5 ҫемье хваттер илме пултарнӑ. Перекет банкӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пур ҫурт ҫӗклекен компанипе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗчӗк процент виҫисемпе Ҫӗнӗ хула микрорайонта, Кӑкшӑм, Солнечный, Ясная Поляна, Радужный, Университет тата ытти микрорайонсенче кӗтеслӗ пулма пулать. Очень волнует размер платежа. Ҫынсене мӗн чухлӗ тӳлесе пыни пӑшӑрхантарать пулсан, кредита 7 ҫул вырӑнне ытларах вӑхӑта илме пулать. Ун пек чухне электронлӑ регистраци тухнисен процент виҫи 9,4 процент пулать. Е 9,5 процент электронлӑ регистрацисӗр. Ҫамрӑк ҫемьесене 30 ҫуллӑх хатӗр ҫуртра хваттер илме 8,9 процентпа паратпӑр. Хальхи вӑхӑтра халӑхӑн 32 проценчӗ тӳрех ҫӗнӗ ҫурта куҫма кӑмӑллать. Ытларах сутас тесе строительсем шалти юсав туса параҫҫӗ. Хваттер хакӗ чылай ӳсмест. Ҫав вӑхӑтрах сӗтел-пукан туянмалӑх потребитель кредитне илме май пур. Ҫурла уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫак ҫӑмӑллӑхпа процент виҫи чакнӑ. Юлташ тӑвансем поручитель пулсан 12,90 процент, вӗсемсӗр 13,90. Потребитель кредитне 2 ҫула 300 000 тенкӗрен пуҫласа илме пулать. Кун пирки тӗплӗнрех Перекет банкӗн уйрӑмӗсенче пӗлме пултаратӑр.